Ksolok no hakmatek Na'i Jesus nian ba imi hotu maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it, iha mundu rai-klaran tomak no iha rai Timor. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 712. Ne'ebé mak ita hakarak ko'alia kona-ba tema umildade i simplisidade. Ba imi hotu telespetadores GMN TV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Ita haksolok tanba Maromak fó nafatin mai ita biban atu rona nia futar liafuan, i atu reflete nia futar liafuan, hodi kontinua moris iha Na'i Maromak nia domin. Mai ba uluk nanain molok ita tama ba reflesaun, ita rona uluk lai Evanjellu ne'ebé mak ita sei rona iha domingu ba dala 22 fulan Agostu no tempu komún iha tinan ida-ne'e nian, be haktuir hanesan ne'e. Haree tiha oinsá bainaka balun fihir tuur fatin di'ak, Jesus haktuir ba sira ai-knanoik ida: Ema ruma konvida karik ó ba festa kaben ida, keta tuur iha meza ulun. Keta uma-na'in konvida ema boot liu ó karik. Hafoin ema ne'ebé konvida imi na'in-rua sei dehan ba ó: Fó lai fatin ba ema ne'e. Nune'e ó sei moe boot hodi bá tuur iha fatin ikus liu. Maibé wainhira ema konvida ó bá tuur iha fatin ikus liu, nune'e wainhira ema ne'ebé konvida ó to'o mai, nia sei dehan ba ó: Belun, mai tuur liu leten. Nune'e ema hotu ne'ebé tuur hamutuk iha meza sei hahi'i ó. Basá ema ne'ebé foti an, Na'i sei hatún nia, no ema ne'ebé haraik an, Na'i sei foti nia. Tuirmai Jesus dehan ba ema ne'ebé konvida nia: Wainhira ó halo festa, keta konvida ó-nia belun sira, ó-nia maun-alin sira, ó-nia parente sira, ka ó-nia maluk riku sira de'it. Keta sira-ne'e konvida fali ó. Nune'e sira selu fali ó. Maibé wainhira ó halo festa, konvida ema kiak sira, ema kbiit-laek sira, ema ain-aat sira, no ema matan-delek sira. Ó sei hetan ksolok, basá sira-ne'e la iha buat ida atu selu fali ó. Ó sei simu ó-nia kolen wainhira ema di'ak sira sei moris tiha. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i ita. Maluk doben sira, ohin Jesus konvida ita atu ho maneira ida radikál atu entende oinsá ita ema selebra moris ka ita ema halo festa. Liu iha rai Timor, ita gosta tebetebes halo festa. Na dala barak ita halo festa, ita konvida malu de'it. Nah, Jesus ohin fó hanoin fali ita katak halo festa karik, uluk nanain be ita hakarak konvida ne'e ema kiak sira, ema kiak rabat rai sira, ema simples sira, et cetera, et cetera. Dezafiu boot ida mai ita. Ita-nia moris loroloron iha Timor ne'e dala barak ita hotu-hotu ne'e hakarak sai terkenal. Buat ida fama ne'e sei sai hela hanesan beban ida, pezu ida, todan ida mai ita. Maibé ha'u hakarak konvida imi reflete ba Evanjellu ida ohin, maibé ha'u mós hakarak fahe ba imi primeira leitura no segunda leitura ne'ebé mak ita sei rona iha domingu ida daudaun ne'e, domingu ne'ebé mak ba dala 22 ona. Ha'u partilla ho uma coisa narasaun leitura nian de'it. Maluk doben sira, kona-ba valores ne'ebé mak tenke alisersa iha metin ita-nia vida, ita husu ba ita-nia an. Buat ida bolu naran soberba, lokoan, ambisaun, ganánsia, kaan-teen, arrogánsia, foti an, obsesaun ba onra, aposta ka hametin an ba buat ida bolu naran intereseiras, mak sei sai kompañeirus di'ak iha kamiñu ka dalan moris nian, ita husu ba ita-nia an. Nune'e duni ka? Maluk sira, Maromak nia futar liafuan konvida ita atu opta ba no hili valores sira ne'ebé mak umaniza ita, halo ita ema sai ema liután, ne'ebé mak fó profundidade ba ita-nia vida, ne'ebé mak loke mai ita dalan fraternidade nian, halo ita sai testemuña ba mundu foun be Maromak rasik mehi mai ita. Ha'u hakarak husi primeira leitura. Dehan hanesan ne'e: iha ema sábiu judeu ida husi inícios do século segundo antes Cristo, ou molok Kristu, ezorta ba ninia konsidadauns atu sira labele husik an hodi moris ho hahalok arrogante kulturál helenika nian. Nia sujere ba sira atu fiél, atu laran metin ba valores husi antepasadus i bei-alan sira-nian. Rejeita no hasees an husi soberba, no eskolla i hili umildade. Ho forma ida-ne'e, sei agrada no fó glória ba Maromak, no agrada mós maun-alin no biin-feton sira seluk. Umildade, maun-alin doben sira, la'ós virtude ema fraku sira-nian. Maibé opsaun ba ema sira ne'ebé mak tau an no loke an ba hamoris moris ida nakonu i plena ho sentidu kle'an. Iha segunda leitura, pregadór kristaun ida husi segunda metade do século primeiro, konvida ema fiar-na'in sira i krente sira atu hamoris fila fali sira-nia opsaun ida ba Kristu loos de'it. La iha opsaun seluk-seluk. Opsaun tenke klaru, ba Kristu loos de'it. Afinál, ita mós bele dehan katak esperiénsia kristaun nian mak esperiénsia ida be lori ita hotu ba to'o Na'i Maromak. Esperiénsia ida ne'ebé mak insere ita iha família Maromak nian, ne'ebé mak halo ita tama ba Jerusalém seleste. Ne'ebé mak halo ita hotu sai belun, sai amigus ho santu no santa sira hotu be iha lalehan tiha ona. No ita rasik nia naran inskritu i hakerek rasik iha lalehan. Keta haluha, ita sira be sei moris iha mundu ne'e, ita-nia naran de'it Maromak hakerek tiha ona iha lalehan. Maromak iha ita-nia fuan, keta haluha. Ita sala-na'in to'o ne'ebé, kiak rabat-rai to'o ne'ebé, hasoru todan oin to'o ne'ebé, ita-nia fuan iha Maromak nia fuan. Maromak iha ita, ita mós iha Maromak nia fuan. Agora ita husu ba ita-nia an, tansá mak ita lakohi moris ho alegria no entuziazmu eskolla ida hanesan ne'e? Tuirmai, iha Evanjellu hanorin ita, bolu ita atu hatene di'ak liután, halo ita tama ba uma farizeu ida nian, ida ne'ebé mak konvida tiha ona Jesus ba refeisaun i han hamutuk iha sábadu ida. Ba konvidadu sira be haka'as an atu bá tuur iha oin, Jesus ko'alia kona-ba umildade no simplisidade. Ba donu da kaza ne'ebé mak tuur hamutuk ho ninia belun sira be iha interese i hobi hanesan, Jesus konvida ita atu hakat sai husi sírkulu eskluzivu no espesiál ida hanesan ne'e, atu ita hakuak domin ida ne'ebé mak fó mai ita liberdade, la ho priviléjiu, atu ita livre hadomi no habelun malu ho ema hotu. Sai amigos de Jesus ho ema hotu. Sai amigos de Jesus para sempre. Umildade, simplisidade, amor i domin universál, no akollimentu nakonu ho kariñu ba ema hotu-hotu. Tuir Jesus, husi valores hirak-ne'e mak ita bele harii Maromak nia reinu iha mundu ida-ne'e. Dezeju ba imi um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.